Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kami akan mereview salah satu produk dari Herbal Indotama, produk segmen untuk anak-anak Sifakit Fluba. Ya, ini produknya. Sifakit Fluba berkhasiat kegunaan membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Aturan minum 3 kali sehari, 1 sendok takar 5 ml. Sifakit Fluba sudah berizin POM TR ya, jadi insya Allah aman. Jadi untuk para ibu-ibu yang selama ini khawatir jika meresepkan obat untuk anak-anak kita, khawatir obat ini aman atau tidak, insya Allah Sifakit Fluba sudah terjamin dari POM TR resminya, bisa dicek ya nanti. Madu Sifakit Fluba merupakan herbal yang dibuat dari bahan alami diramu dengan memadukan madu dan herbal. Mempunyai rasa yang manis, enak dikonsumsi bila perlu dan dapatkan manfaatnya. Ya, ini komposisinya. Oke. Kemasannya juga menarik ya. Produk ini bisa didapatkan di apotek atau di toko herbal di sekitar Anda dengan harga yang bisa bilang cukup terjangkau, Rp45.000. Oke, mungkin itu saja yang bisa kami sampaikan. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan tekan tombol notifikasi untuk mendapatkan video-video terbaru dari kami. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.